Mogor uore barota bazibo, Mog baigor uore barota bazibo. Ehón Arkanor maze militari hókumote sazaman ókkol aní furai féler, aní cúru goríbo. Buijjó né? Mog bagi ókkolor uore yá hóbor óibo diya. Toi yá añárattú de asé, fílor maze boiyóre tomacá tará gín saá foredde. Bol kéla diyum de añára. Ere sáñt diyum de no. Hotá buijjó né? Bismillahir Rahmanir Rahim. Arakan Kalada Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí bála asó buliyóre. Hóbor hóbor tulódde báiyaindor benda cúkuriya mor báiyain. Hás gorí mastor báiyain, oinno oinno zubanor hóbor ore buzái dódde mastor báiyaindor benda cúkuriya. Yián tó ekkán DMG Borma zubanor hóbor tó ekkán leká loiyóre ziyán hóbor uiththé, yiánor maze baiththá gorí ekkán hotá leká asé de yián onora yar age fúinno de óibo. Militari hókumote elan gorí hoói diyé de, Arakan óite loi zedukkún elakar maze hátiyar dóijje de tonzim ókkole, jamaat ókkole cóor ókkol kobza goijjé. Inore 90 dinor bútore, 90 din óile tokriban 3 mac bútore militari abar operation salaiyóre wafes loba laibo. Ere bútore hás gorí Arkanor maze 14 wán cóor. Mog bagi ókkole zin dawa gorér kobza goijjé hoór 14 wán cóor, inore yó ankorib militari hókumote de asé wafes loba laibo, hód di dugga 90 dinor bútore. Hotá buzón né? Tóile hé mozin militari zendilla elan goijjé hé mozin Arkanor maze de asé yá militari hókumote operation cúru goríbolla buliyóre e sazaman ókkol de asé aner, e cúru goríbo hotá buzón né? Yá Mog bagir uore ben, barota bazibo. Mog bagittú yá hóbor óibo de yá Mog bagir uore barota bazibo. Ar ekkán hotá hoitam mone hoó de hás gorí añárar Rohingyar maa boin baf báiyain ókkol zará goronor bútore asó, honó partir fúañti sáñt no diyó. Militari fúañti yó sáñt no diba, Mog bagir fúañti yó sáñt no diba. Zodi sáñt diyó de óile mara háiba de. Sáñt diyó mara háiba. Hotá buzón no farbe, zen yar age óiye deikkó. Faille hókkor jomaat nize asé de híbar uzu sáñt do. Hókkor nizor jomaat asé de, Rohingyar jomaat asé de, híbar uzu sáñt do faille. Buzón né? Ere Mogor fúañti yó sáñt no diba, militari fúañti yó sáñt no diba. Zodi sáñt do de óile mara háiba. Yián uciyar, militari hókumote elan gorí hoói diyé, yar age onora fúinno. Mogor uore barota bazibo, Mog bagir uore barota bazibo. Ehón Arkanor maze militari hókumote sazaman ókkol aní furai féler, aní cúru goríbo. Buijjó né? Mog bagi ókkolor uore yá hóbor óibo diya. Toi yá añárattú de asé fílor maze boiyóre tomacá tará gín saá foredde. Bol kéla diyum de añára. Ere sáñt diyum de no. Hotá buijjó né? Uciyar. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.